Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas twb pom txog tus yuam sij ntawm no lawm, txhais tau hais tias lub sij hawm lub caij lub nyoog uas koj teem tseg, nws twb los ze zuj zus ntawm koj lawm. Tus tib neeg uas nws ua npau suav pom tau yuam sij ntawm no los yog nws yeej pom hauv nws lub siab zem zuag los yog yeej qhia rau nws zem zuag. Tus yuam sij ntawm no qhia tau rau koj hais tias koj yog leej twg, koj yuav rov qab muab tus yuam sij ntawm no los qhib koj tus kheej. Tus yuam sij ntawm no koj tsis tas yuav mus nrhiav ntawm leej twg. Tus yuam sij ntawm no nyob ntawm koj tus kheej lawm xwb. Qee leej ntau tus tsis paub xav hais tias tus yuam sij ntawm no ntshe yog nws yuav mus nqa qaum ntuj los yog qab ntug. Tus yuam sij ntawm no nws yog tus yuam sij qhib qaum ntuj qab ntug ntag, tab sis tus yuam sij ntawm no nws tsuas yog nyob ntawm tus tib neeg uas tham txog los yog paub txog, tsis rhuv dheev txog tus yuam sij. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tus yuam sij ntawm no yog ib tug qhib koj txoj hauv kab txoj hauv kev, yuav qhia tau rau koj hais tias koj yog leej twg thiab koj los qhov twg los, koj yuav los ua tes dej num dab tsi nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Tus yuam sij nws yuav los qhib tau koj lub siab, nws yuav los qhib koj txoj kev pom, nws yuav los qhib koj txoj kev xav. Tsis tas li ntawd xwb, nws yuav los qhib kom koj yog ib tug tib neeg txawj ntse. Koj tsis yog ib tug tib neeg uas nyob rau lub ntiaj teb ntawm no ntxiv mus lawm, vim txog koj lub sij hawm, txog koj tus caij tus nyoog lawm. Peb ua neeg nyob txhua leej txhua tus, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev uas yuav taug. Tus yuam sij ntawm no nws xam maj cob tau qhia rau koj paub hais tias koj ua yam twg thiaj yog, yam twg thiaj tsis yog. Ua li koj puas tau qhib tau koj tus kheej los yog hais tias koj puas tau npaj tau koj tus kheej? Yog hais tias koj tseem tsis tau paub txog txoj kev uas yuav qhib los yog hais tias yuav npaj tau koj tus kheej, koj tsis txhob txhawj thiab koj tsis txhob ntshai, txog sij hawm zuj zus lawm lawv yuav los coj koj thiab yuav los qhia koj ib qib zuj zus, yuav los qhia koj txog lub neej ntiaj teb ntawm no. Txog zuj zus txoj kev thaum koj pib yug, koj yuav nug koj tus kheej zuj zus hais tias koj yog leej twg. Koj tsis txhob ceeb thiab koj tsis txhob ntshai, vim rau qhov txog koj lub caij lub nyoog uas koj yuav tau tsim thiab koj tau xeev lawm, yuav los cob yuav los qhia rau koj kom koj tsis xeev ntawm koj tus kheej. Tus yuam sij ntawm no yuav coj koj mus qhib koj tus kheej, xws li muaj cov nqi ntawm no nyob rau hauv koj tus kheej. Tus yuam sij ntawm no nws yuav qhia tau rau koj nyob tej chim koj yuav kho siab, koj yuav los kua muag, koj yuav quaj, thiab tus yuam sij ntawm no yuav ua rau koj hais lus tsis to taub tib neeg los yog koj yuav plam koj ib co phooj ywg. Tus yuam sij ntawm no nws yuav coj koj mus nrhiav tus tib neeg los yog cov tib neeg uas hais lus kom haum koj, kom luag qhib tau koj ib txoj kev hais tias koj yog leej twg. Tab sis tus yuam sij ntawm no tsuas yog koj qhib koj tus kheej xwb koj thiaj li paub. Luag tsuas yog zoo ib yam li koj tham qhia tau rau koj xwb. Tus yuam sij ntawm no Yuav qhia rau koj muaj lus nug koj tus kheej. Yuav qhia rau koj paub xav txog hais tias lub ntiaj teb ntawm no nyob txom nyem tshaj plaws, thiab yuav qhia tau rau koj hais tias koj dhuav lub ntiaj teb ntawm no heev lawm. Lub ntiaj teb ntawm no lawv tsim los ua dab tsi? Ua li koj ho los nyob rau lub ntiaj teb ntawm no ua dab tsi? Es lawv cov tib neeg ntawm no ho tsim los ua dab tsi? Qhov no ces yog txoj kev uas tus yawm sij ntawm no yuav los qhib koj lawm. Koj txhob ceeb thiab koj txhob ntshai. Koj yuav tsum nrog tus tib neeg uas txawj tham ib yam li koj txoj kev xav, nws thiaj li yog tus tsim nyog yuav qhib tau koj tus kheej. Nws thiaj li yog tus yuav qhia tau rau koj daws tus yawm sij ntawm no mus lawm ib ruam. Cov tib neeg uas los poob coob leej ntau tus nyob rau lub ntiaj teb ntawm no tsuas paub txog tus yawm sij xwb, tab sis nws tsis paub txog ntawm tus yawm sij hais tias nyob qhov twg, los yog leej twg tuav tus yawm sij lawm. Txhob tsaug zog mog cov phooj ywg. Yog leej twg tseem muaj kev nyuaj siab thiab ntxhov plawv, tseem pheej nrhiav tus yawm sij no quj qab qees, coob leej ntau tus xav hais tias tus yawm sij ntawm no nws yog qhib lub ntiaj teb qaum ntuj, es ntshe yog yuav mus nrhiav ib sab ntuj ib sab teb los yog nrhiav qhov twg los. Koj ntag yog tus tuav qaum ntuj ntiaj teb, koj ntag yog lub ntiaj teb. Koj yuav rov qab los qhib koj tus kheej koj thiaj li paub hais tias qaum ntuj ntiaj teb nws nyob qhov twg. Ua li, tso siab rau koj tus kheej, ntseeg koj tus kheej, nrhiav txoj kev daws dim ntawm koj tus kheej, tiam no koj thiaj li yuav dhau txoj me kev dhuav lub ntiaj teb ntawm no, txoj me kev nyuaj siab ntsim plawv. Tus yawm sij ntawm no yuav coj koj kab koj kev, koj lub neej yuav hloov pauv zuj zus, yuav ua rau koj tsis haum koj tsev neeg, yuav ua rau koj muaj kev tu siab tsis haum koj tus txij tus nkawm. Koj yuav tau tawm ntawm koj tus kheej lub siab ntawm koj tus kheej mus nrhiav ib co neeg. Tus yawm sij ntawm no yuav coj koj mus kom txog cov tib neeg uas muaj yawm sij ib yam li koj, yuav coj qhia koj tus kheej, yuav qhib kom koj tawm ntawm koj tus kheej txoj kev tsaus ntuj, txoj kev nyuaj siab uas tsis muaj leej twg paub tau ntawm koj lub siab. Tso siab rau koj txoj kev ntseeg, tso siab rau koj tus kheej, es qhib koj tus kheej mog, koj thiaj li yuav dim ntawm txoj kev tsaus ntuj. Koj lub kua muag, koj thiaj li yuav paub hais tias yog vim li cas nws thiaj li poob. Ua li koj puas tau qhib koj lub siab? Yog qhib koj lub siab lawm, mloog daim video los yog cov lus ntawm no tag lawm, yuav qhia rau koj lub siab kaj lug los yav tom ntej hais tias koj yog ib tug neeg tshwj xeeb. Yuav qhia rau koj pom ib kauj ruam tom ntej rau tus tib neeg uas nyob rau txoj kev tsaus ntuj. Koj yuav tsum nrhiav kom yog tus tib neeg uas los qhib koj es koj thiaj li yuav tau tus yawm sij ntawm koj tus kheej rov qab qhib koj dua nawb mog.